Tere! Täna me oleme tulnud siia Lahemaale ja siia selle video ma teen sellepärast, et siis nüüd näidata, et kui majandada metsa niisuguste häiludena, mille suurus vanasti oli see 30 aastat tagasi või see, kui juba Eestisse esimest korda kasutusele võeti, sel ajal minu teada oli ta 0,3 või 0,35, suurem säilu suurus ei tohtinud olla. Nii kui seegi tükk siin on, et ta umbes seda ta võib olla, et ta võib 100 meetrit pikk olla ja 30 pluss meetrit lai. Ja see on nüüd niisugune väga jätkusuutlik metsamajandamine. Üks asi, ta on väga ökonoomne, kuna materiaalset ressurssi kulub siia vähe ja elurikkus säilib ka kõik ühesõnaga. Et siin on nüüd siis näha, et mõni võib väita, et istutatud puu kasvab kiiremini ja on nagu parem, siis mina väidan vastapidi, et siin on hästi näha, et kõik need, ta on hästi tihe ja siin vaikselt nõrgemad vajuvad välja, paremad jäävad alles, puu on ilus, tuleb oksavaba ehk palk on kvaliteetne ja kui siin mõni väidab, et see istutatud ja eriti veel, kus on seal niisugune 1500-200 taime hektari peale, et seal see kasv on kiirem, siis ma selles väga kahtlen, sellepärast, et kui me vaatame seda praegu seda heilu, ütleme, et see lõigati siin mingi 27 aastat tagasi, siis selle puude vanus võib siin olla siis küündida kuskil 20-25 aasta vahele ja ma ei ütleks, et see istutatud mets palju parem välja näeb, reeglina on ta hästi oksline ja rääkimata sellest, et see pinnas, elurikkus seal ei ole, kuna tänapäeval on selle istutamisega võetud see niisugune suund, et kõigepealt tuleb see maapind ümber töödelda, mis minu arvates ka tekitab seda probleemi, et kui seal isegi need langid väga suured ei ole, siis kõrvalt see looduslik seeme ei taha ka seal kariti kasvama hakata, kuna tavaliselt on eriti see probleem, et täna kevad oli küll natuke parem, oli vett, aga kui nad on kuivad, siis seal midagi ei juhtu. Aga siin on siis nüüd näide, et kui keegi tahab vaielda sellega, et loodus ei suuda ise ennast ära nagu majandada, et inimene peab siia sekkuma, siis ma arvan, et põhimõtteliselt nüüd seal, ma ei tea, kas siis seal RMK-s ka midagi seal, ma mäletan, räägiti, et tahetakse suunitleda, käidi vist isegi Soomes õppimas, aga see on ikka see meie asi, et kui asutuses puudub metsanduskompetents, siis inimesed on ebakompetentsed, et siis võiks vaadata nagu meie Eesti metsanduse arengusse, et see häiluna lõikamine, see oli meil juba 30 aastat tagasi tuli käiku ja siin on muidugi hea näide sellest, et selle pildi ma tahangi sellepärast teha, et teile kõigile näidata, kui hästi loodus iseendaga hakkama saab, aga aitäh teile!